Aksan. Uyalı erkek kişiden bolsa jakşı nerse, bирок ошол уяттуулук аял кишиден болсо андан да жакшыраак нерсе дейт. Уяттуулук эркектен болгон, эркектин уялуусу бул жакшы амал. Бирок аял кишинин уялуусу бул андан да жакшыраак амал деди. Албетте шариатта аял кишинин уяттуулугун өтө жогору койгон. Бирок тилекке каршы азыркы учурда көчөнү карап атсак, элхамдулилла бардык эркектерибиз bir 90% же 95% erkeklerimiz толук авретин жауып жүрүп атат көчөдө. Толук авретин жауып көчөдө басып атат. Астына шым кийген шорта эмес, үстүнө кийими бар алхамдулилла. А бирок уяттуу деген аялдарыбыз анын 90%ы авретин ашып жүрүп атат көчөдө. Ошон үчүн кыздарыбызды туугандар, карайлы, мына ошол авретти ачып аткан учурда карайлы. Кийип аткан кийими кээ бирлери бар. Kızım orongon deysiz. Kızım oronуп алган deysiz. Бирок ал оронгону менен кийими ушундай жука болуп атат. Бул мен эле эмес, бардыгыңыздан көчөдө жүрөсүздөр. Бардыгыбыз жүрөбүз көчөдөчү. Кечээ күнү бир аптекага кирип калсам, эми киргенде айла жок, жана аптекадагы сатуучу кыз менен айла жок, сүйлөшөсүң, айла жок, бир нерсени сурайсың. Кирип, ушундай бир киргенде эле көрүнөт да. Кийим кийген, оронуп алган, бирок оронгондон ич кийиминин кандай түстө экендиги көрүп турат сырткачы. Жалган бул нерсе. Оронуп алган, бирок оронгон көчөдө канчасы жүрөт? Оронуп алган, оронгондон бирок ичиндеги кийиминин кандай түстө экендиги көрүнүп атат. Бул кандай оронуу болду бул? Пайгамбар алейхиссалам айтат, именно ушул азыркы ошол оронуп туруп, бирок ич кийими көрүнгөн аялдар үчүн пайгамбарыбыздын бир хадиси бар. Мен тозокко түшө турган эки түрдүү инсандарды билем дейт. Алардын бирөөсү ким десе, Kasiyatun ariya, kiyingen cılanaçlar deydi. Üstünde kiyimi var, birok cılanaç, içi görünüp cüret al kiyiminençe. Bunu Peygamber aleyhisselam bu insanlardı tozoklu adamlar deyip koydu Peygamber aleyhisselam. Elinizde bunu oşol kiyimlerdi kiyip atkanda, kiçine bir şeriatka muvafık kılıp, üstünün söz süstürdü. Cilbab deyip koyuyor İslam'da, şeriatta cilbab deyip koyuyor. Buna oşonday siyaktı, buna çepken siyaktı ayaldarga, İçinden bir cukarak, hem hazır kiyimler ötele cuka olup ketiyor atat da. Özü dağın appak kiyim giyiyor olat, nurga çıkanda, o iç kiyimimiz denesi de hoş görünüyor atat da. Küngtü nuruna çıkanda çı. Oşon için kiyim giyiyor atkanda sözsüz. İçinden bir cuka kiyim giydiyor, sözsüz üstünün çepken siyaktığı bir üstünden bir neseni cavıp duran en köçöge çıksın tuğanda. Ayaldarımız dağın, kiçine köçöge çıkıp atkanda aldarkasını karan et tuğanı. Siz erkeksiz. Sizin ayalınızdan biri kelip, özünüz oylanın da. Ayalınız menen ketip atas, anam bir dostumuz geldi dağın, ayalımdan iç kiyiminin tüsü kızıl eken desem, ne deysin? Şermendevi sizge, uyaklı sizge, namusmuş ol. Oşonu sizge kelibiyle ayıp baytat, bol bolsam bardığıyla körüp atat oşol ayalınızdan içindeki iç kiyiminin kanday ekendigince, kanday tüsü ekendigini. Buna da grubuyla aytkandaçı. Oşon üçün kelingizler tuğandar, buna oşol kiyim maselesine kelgende dağın, sözsüz türde köngül buraylı, köngül bölölü buna uşul maselege.